dur. Ne? Dur! Canım o mu? Üzgünüm Yavuz. Böyle olması gerekiyordu. Artık beni tanımıyorsun, ben de seni tanımıyorum. Açığa çıktın, deşifre oldun. Bu senin benim sırrım değil, devletin sırrı. Devletin namusu. Haklısın usta. Ne yapacaksın şimdi? Derya'ya gideceğim. Ne duyacaksa benden duysun. Ne öğrenecekse benden öğrensin. Unutma. Konuştuğumuz gibi. Her şeyi kendi şahsi intikamını almak için yaptın. Merak etme usta. Sana da kopuğa da zarar gelmeyecek. Hakkını helal et Yavuz. Senin gibi bir yiğidi kaybetmek bana da büyük acı veriyor. Yapacak bir şey yok usta. Biz bu yola baş koyduk. Ülkemiz için canımızı veririz. Bir Yavuz gider, 1000 Yavuz gelir. Hakkım helal olsun, sen hakkını helal et. Helal olsun. Evlat. Bir daha bizimle iletişime geçme. Anlaşıldı.
Ne bunlar? Nasıl yani? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunlar için mi çağırdın beni? Hayır, bu işte bir yanlışlık var. Yani Yavuz'du, Dragan'la yurt dışındaydı. Eminim öyledir Linda. Bak artık sınırlarını zorluyorsun. Bu sana son uyarım. Yavuz'dan da benden de uzak duracaksın. Ülkene dön. Yoksa çok kötü olur. Bir daha da bu saçmalıklarla karşıma çıkma. Gençler, sakin olun. Bizim sizinle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz sizi kaçıran bu Türk askeriyiz biz. Size yardım etmeye geldik. Dinlemeyin bunları. Yardım etmeye gelmişler. Sıkın kafalarına. Neye duruyorsunuz? Gençler. Sakin. Sakin. Sakın. Söyle sakın sıkmasınlar. Bu herifler profesyonel. Perperişan ederler bizi. Biz daha kalabalığız. Şu çocuklardan mı bahsediyorsun? Elleri titremeye başladı bile. Bakın. Hiçbirinize zarar gelsin istemiyoruz. Biz daha kalabalığız. Evet, kalabalıksınız. Ama bak daha silahı bile doğru düzgün tutmayı bilmiyorsun. Tetiğe basarsanız her şey biter. Siz öyle sanın. Radikalleri delik deşik ettik biz. Oğlum. Bizi onlarla bir mi tutuyorsun? Bunlar daha beceriksizler. Ne duruyorsunuz? Basın tetiği. Sakın. Sıkın dedim lan. Komutanım. Sakin. Emir vermeden kimse ateş etmesin. Komutanım, ateşe başlarlarsa siper alacak yer yok etrafımızda. Ateş etmeyecekler. Emin misin komutanım? Etmeyecekler. 3'e kadar sayıyorum. Eğer ateş etmeyen olursa kendim vuracağım. 1, 2... Yaklaşmayın. Annem orada. Ateş etmeyin. Benim de. Yeni işim var burada. Oğlum, Türk askerlerini silah mı doğrultuyorsunuz? Yaklaşmayın dedim, sıkarım. Annem orada diyorum. Ulan geri zekalı, ne yapıyorsun? Dragan bu yaptığını görse ne olur biliyorsun değil mi? Hiçbir şey olmaz. Dragan'ın söylediği her şey yalan. Bir kelimesine bile inanmayın. Derya. Ben de sana gelecektim Yavuz. Gerek yok, ben gelirim. Neredesin? Karargahtayım. Bekliyorum o zaman. Tamam. Yavaş yavaş gidelim buradan. Yoksa burası çok fena karışacak. Nereye gidiyorsun? Dragan gebertir bizi. Ne Dragan'dan bahsediyorsun sen? Herifler bizi paramparça edecek. Siz Dragan'ın ordusunuz. Önünüze çıkan herkesi geberteceksiniz. Dragan'ın emri bu. Yapmayın evladım, yapmayın. Gelin silahlarınızı bırakın. Gelin silahlarınızı bırakın. Annenize babanıza sarılın evladım. Gelin. Onlar sizin aklınızı yıkamışlar. İnanmayın onlara. Gelin sarılın. Sarılın evladım. Sarılın. Oğlum.
Beyler. 3 deyince. Üç! Açıl! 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 Çekil! Çekil açıl! Deli mi lan bu adam? Ne biçim ateş ediyor böyle? Özel kuvvet oğlum bunlar. Bırak da olsun o kadar. Alo Dragan. Konuş. Bir sorunumuz var. Asker adamın sevgilisi burada. Kim? Sevgilisi mi? Ya sınırı geçmek için bir kamyona binmiş. Adam da buraya geçince bunun peşine düşmüş. Kaçarken önüme düşüverdi. Önce anlamadım, eve getirdim ama konuşunca kim olduğu ortaya çıktı. Kimseye haber vermeden sevgilisini bulmaya gelmiş. Emin misin? Eminim, sordum, kimseye haber vermemiş. Öldürecektim ama sana bir sorayım dedim. Sakın öldürme. İşimize yarayabilir. Ya Maho görürse? Görmemesini sağla o zaman. Bağla elini kolunu, tık bir yere. Tamamdır. Güzel de kızmış ha. Kıskandın mı? Ne kıskanacağım ya? İkisi de Türk geberip bitsinler. Ateş. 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 Ateş baba. Ateş bu. Kimsin sen? Ne yapıyorsunuz burada? Bilmemen gereken şeyler var. Ne diyorsun sen be? Ver şunu bana. Ateş nerede dedim. Sen gelsene benimle. Bırak beni be! Ah! Ateş! Ateş ben geldim! Ateş! Ateş! Ateş buradayım! Ateş! Bak, kapa çeneni, gebertirim yoksa. Vay, demek sert oynamak istiyorsun. Ha? Bırak beni! Seni öldürürüm. Seni öldürürüm! Bana bak! Ateş nerede dedim! Nerede ateş? Ne oldu sana? Ne bu halin? Bu Türk askerleri çıktı yine karşımıza. Tam çatışacaktık. Gençlerin anaları babaları geldi. Türk askerlerinin önünde siper ettiler kendilerini. Tamam dur tahmin edeyim. Çocuklar sıkamadılar değil mi? Hatta size çevirdiler silahlarını. Çık dışarı. Çık! Hepsinin intikamını alacağım sizden. Yaptığınız her şeyin intikamını bir bir alacağım. Bana bak! Bana bak! Ateş nerede? Ateş nerede? Ateş nerede? Ateş nerede dedim? Bana bak! Bana bak!
Nazlı! Nazlı! Maho, bana mı seslendin? Ne oldu burada? Ne bu evin hali? Çocuklar dağıtmış. Ben de kovaladım zaten bahçede oynayın diye. Yoklar bahçede. Meydana inmişlerdir canım. Bilmiyor mu bizimkini? Hadi sen otur, ben sana bir kahve yapayım. Yorgun görünüyor. İyi, hadi yap. Anne bilemedim. Kandırdılar bizi. Kalk ulan kalk. Kalk lan kalk. Fena düştüm. Oğlum sırtımızda mı taşıyacağız lan? Evet komutanım. Bütün gençleri bulduk. Çok şükür hepsi iyi. Köylerine sağ salim ulaştırdıktan sonra biz de yola çıkmak için hazırlık yapacağız. Yakaladığımız teröristleri de yerel kuvvetlere teslim edeceğiz komutanım. Anlaşıldı Fethi. Elinize sağlık. Sağ olun komutanım. Tim'den haber var mı? Çocukları kurtarmışlar. Dönüş için hazırlık yapıyorlar. Çok şükür. Ne oldu, bir aksilik mi var? Seda öldürüldü. Ne diyorsun Eylem? Nasıl oldu? Yola tuzak kurmuşlar. Biz hamle yapana kadar her şey çok hızlı oldu. Allah kahretsin. Başka kimseye bir şey oldu mu? Yok, iyiyiz. Vuran şahsı da etkisiz hale getirdik. Kim olduğunu araştırıyoruz ama bir şey çıkacağını sanmıyorum. Çıkmayacaktır tabii. Elimizdeki en büyük delili yok edip başka bir delil bırakacak değiller. Dur tahmin edeyim. Seda'nın sakladığı belgeler de yok oldu. Ekipler oraya ulaşana kadar her şeyi yakmışlar. Bu nasıl bir şebeke ya? Bu nasıl bir şebeke Eylem? Ne yapacağız şimdi? O serbest mi bırakacağız? Bilmiyorum. Erdem albayım. Gel Derya gel. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Sami ile Samet'i tutacak bir şey kalmadı ama elimizde artık. Kötü oldu tabii bu. En azından ne kadar ileri gidebileceklerini görmüş olduk. Yapılan girişim ne kadar büyükse hedefe o kadar yaklaştık demektir. Doğru yoldayız. Bu adamların peşini bırakmayacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun. Bu adamlar tek bir vatan evladının kanını akıtmadan bulup buraya getireceğiz. Aynen öyle. Çıkıyorum galiba. Size söylemiştim. Sandığınız kişi ben değilim. Suçsuz birini içeride tutmaktan sizi mahkemeye verebilirim ama olur böyle yanlışlıklar.
Yanlışlık mı? Buradaki en büyük yanlışlık senin hala konuşabiliyor olman, biliyorsun değil mi Sami? Ama merak etme. Biz sizin ne yaptığınızı, nasıl yaptığınızı gayet iyi biliyoruz. Şimdi çıkıyorsun ama sana söz, tekrar geleceksin. Hoş geldin. Pek hoş geldin mi emin değilim. Konuşmamız lazım. Linda ile buluştum. Bana bazı fotoğraflar gösterdi. Biliyorum, haberim var. Yavuz, Derya. Daha rahat konuşacağımız bir yere geçelim mi? Her şeyi anlatacağım. olur. Sağ ol. Ne haber usta? İyi. Sen? İyidir. Mekan bakıyorum gazeteden. Matbaacı mı olsak ne dersin? Usta Allah'ını seviyorsan şekli şemali güzel bir şey olsun. Şöyle kirpas içinde yaşıyoruz ya. Ne yapalım? Hı? Senin hatırına bir güzellik merkezi açalım ha? Ne dersin? Bari otogalerisi falan olsun. Şöyle Etiler'de spor araba falan satarız. Devletin parasıyla sağa sola caka sat ha? Hadi oradan. Olmaz öyle şey. Matbaa iyidir, matbaa. Zaten ikimiz kaldık. Küçük bir yer yeter. Ne öyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun? Usta ben senden habersiz bir şey yaptım. Ne yaptın? 32-24 çek sağa. 32-24 çek sağa. Buyurun memur bey. Kırmızıda geçtiniz. Ne zaman, hiç farkında değilim. Az önce kavşakta. Alkol var mı? Gündüz ne alkolü memur bey? Lütfen, acelem var. Cezamızı kesin gidelim hemen. Hanımefendi, sesinizin tonunu hiç beğenmedim. Ne var ki sesimin tonunda? Lütfen araçtan iner misiniz? Memur bey ne oluyor? Size araçtan inin dedim. Hadi siz de. Ben yabancıyım, gazeteciyim. Ben de Türk polisiyim. Burası Türkiye olduğuna göre bizim kurallarımıza uyacaksınız. Öyle ben yabancıyım deyip istediğinizi aşağılayamazsınız. Ben kimi aşağıladım ki? Buyurun inceleyin. Tamam, gidebilirsiniz hanımefendi. Bir daha kırmızı ışıkta geçmeyin.
Ne yaptın, hallettin mi? Hallettim. Tamam, ben gidiyorum. Şu kıyafetlerden, motordan kurtulmam lazım. Fark ederlerse mahvederler. Tamam. Çok sağ ol. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Ne yaptın? Linda'dan belgeleri aldım. Bilmeni istediğim bir şey var. Seni gerçekten sevdim. Buna hiç şüphen olmasın. Defalarca konuştuk zaten biliyorsun. Benim de söyleyeceklerim var. Ben bir bitireyim, öyle söyle. Madem böyle bir şey yapacaktın, niye bana söylemedin? Usta sürpriz yapacaktın. Yavuz Derya'nın yanında. Ya her şeyi itiraf ederse? Meşgul atıyor. Ara bir daha. Ben ülkemi çok seviyorum Derya. Her şeyden çok. Senin gibi. Ülkeme hizmet etmek benim için en büyük şeref. Hangi çatı altında olursa olsun, isterse tek başına olsun. Bu nereden çıktı ki? Benim hakkımdaki düşüncelerin, şüphelerin, Yavuz aç şunu, ben açacağım yoksa. ne var kopuk? Yavuz komutanım Derya'ya bir şey söyledin mi? Ne olur söylemedim de. Henüz değil. Tamam komutanım, şu an yanında mı peki? Evet. Komutanım senin zannettiğin gibi değil. Yani Linda Derya'ya hiçbir şey vermedi. Derya'nın hiçbir şeyden haberi yok. Sen nereden biliyorsun? Çünkü ben fotoğrafları değiştirdim komutanım. Ha tamam. İşim bitince gelirim. Sipariş ettiğimiz fren diski geldi mi? Geldi. Tamam. Geleceğim. Önemli bir şey değilmiş. Benim hakkımdaki şüphelerin diyordun. Hepsi yanlış. O kadın sana bir şey veremedi çünkü elinde bir şey yok. Sadece oynuyor. Kafanı karıştırmaya çalışıyor. Biliyorum. Zaten elindeki bilgi, belgeler hepsi yalan. Ama çok inanmıştı senin kirli işler çevirdiğine. Daha da kötüsü, sen de inanıyordun. İnanmaya o kadar hazırsın ki. Belki. Çünkü sürekli karşıma çıkıyorsun. Tabii çıkacağım. Ben bu ülkenin en seçkin birimlerinde görev yaptım. Bir sürü gizli operasyona, kritik göreve katıldım. Düşmanın bitmez. Ölene kadar da böyle olacak. Alışsan iyi olur Derya. Bilmiyorum. Nasıl alışacağımı bile bilmiyorum ki. Gel buraya gel. Hadi kızım aç şu telefonu. Açsana şu telefonu kızım ya. Erdem albayım. Gel Eylem. Sami ile Samet'i bıraktık. Size haber vermek istedim. Geri alacağız nasılsa. Biraz daha dışarıda hava alsınlar bakalım. Aynen öyle. Sizin canınız mı sıkkın? Sami meselesi mi? Hem o hem de Nazlı'ya ulaşamıyorum. Ürgüp'e bir arkadaşının yanına göndermiştim.
Kaç defadır arıyorum, açmıyor. Kaldığı yeri arayın bir de isterseniz. Doğru söylüyorsun. İyi günler. Ben Erdem Kaçmaz. Nazlı Kaçmaz'la görüşecektim. Orada kalıyor. Nasıl, anlamadım. Olur mu canım, bir daha bakın. Anladım. Teşekkürler. Ne oldu? Otele hiç giriş yapmamış. Nerede bu kız Eylem? İnşallah kendi başına bir iş çevirmiyordur. İsterseniz telefondan yer tespiti yapalım. Çok iyi olur. Kafası iyice karışıktı. Keşke göndermeseydim. Öyle demeyin, siz de iyi olsun diye gönderdiniz. Tamam, hemen telaşlanmayın, ben şimdi bulurum yerini. Tamam. Neredesin kızım? Neredesin Nazlı ya? Neredesin kızım? Alo Dragan. Burada işler karıştı. Kız manyağın teki çıktı. Ben de kafasına bir şey vurdum, bayılttım. Maho gördü mü? Yok görmedi. Kilere sakladım. Ne yapayım, geberteyim mi bunu? Bak başımıza dert çıkaracak. Sakin ol, sakin ol. Beni bekle. Ben oraya doğru geliyorum zaten. İdare et şimdilik. Ne yapıyorsun? Ne yapacağım? Pirinç alıyordum kilerden. Hani nerede? Bitmiş. Kalanı da kurtlanmış. Evle azıcık ilgilenseydin bilirdin. Hem sen ne dolaşıyorsun böyle benim peşimde hafiye gibi? Ben seni öyle düşünceli görünce bir şey oldu sandım. Yo, ben iyiyim. Sen hadi git biraz odun kır. Bak hava ayaza çaldı yine. Çocuk akşam üşür. Tamam. Ben hallederim. Bak bana söz ver, bu konu kapandı. Tamam, merak etme. Haberleşiriz. Bunlar ne iş? Serbest kaldılar. Seda öldü. Aleyhlerinde delilimiz kalmadı. Alsam da mahkeme salar. Oo. Yavuz, sen de mi buradasın ya? Yoksa sen de mi ifade vermeye geldin? Ben ifade vermem Sami, alırım. Savcı hanım, az önce bu adam bizi tehdit mi etti? Bu adamın sağ solu belli olmaz. Bulaşmayın bence. Manitanın arkasına sığınmışsın. Ne güzel iş be, tamirci çırağı. İyi. Lan seni. Yavuz, yeri değil.
Seni öyle bir öldüreceğim ki okullarda ders olarak okutulacak. Ya hep laf ya. Bir de uygula be kardeşim. Hadi savcı hanım. Görüşürüz Yavuz. Görüşeceğiz Samet. İkinize de. Ne dedin adamın kulağına? Madem çıktınız kutlayalım dedim. Tehdit ettin değil mi adamı? Hem bana güven diyorsun hem önüne geleni tehdit ediyorsun. Nasıl güveneyim sana? Kalbinin sesini dinle, kalbinin. Kalbimin sesini dinleseydim çoktan içerideydin Yavuz Karasu. Kalbin zaten bir zindan. Yemem ben bunları. Görüşürüz. Görüşürüz. Aşık be. Bir türkü söylesene şu kardeşin için. Ama şöyle acıklı olsun. Böyle yollar uzasın, hiç bitmesin. Söylerim tabii komutanım ya. Ne demek? Karadır kaşları, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman hekim gelse yaramazdır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman hekim gelse yaramazdır. Abi, sen kötü bir şey yapmadın değil mi? Yaptım koçum. Çok kötü bir şey yaptım. Hayatımın içine ettim. Ormanların gümbürtüsü pişman mıyım? Başıma gibi pişmanım. Lafımdan geri döner miyim? Dönmem. Dönemem Çaylak. Öyle büyük konuşma abi. Çünkü aşk büyük lafları döndürür, dolaştırır. Aşar gezer. Neyse anladın sen. Nazlı yâri kaybettim, ağlar gezerim. Kızım. Kızım falan deme bana. Melisa. Ağladın mı sen? Evet ağladım. Melisa anlat bana ne oldu kızım? Yoksa bana mı üzüldün? Bak her şeyi açıklayacağım sana. Sana niye üzüleyim ya? Sana niye üzüleyim? Onca pisliğe karışmışsın, yemediğin halt kalmamış. Annemi yaktın, beni yaktın. Ya doğru düzgün bir adamla birlikte oldum. O da terk etti beni. Senin yüzünden terk etti. O adam mı? Asker olan. Evet. Sırf senin gibi bir adamın kızı olduğum için ayrıldı benden. Bak beni dinle kızım. Her şeyi yoluna koyacağım. Biliyorum seni çok üzdüm. Ama her şeyi düzelteceğim. Nasıl? Orasını bana bırak. Her şey yoluna girecek. Bak biliyorum ben çok büyük hatalar yaptım. Seni çok üzdüm. İkimizin hayatını da mahvettim. Ama sadece birazcık zaman.
Biraz zaman ha. Kandırıyorsun beni. Asla. Beni hayata bağlayan tek şey sensin. Kızım. Ben hatalarımın farkındayım. Terk etti beni baba. Mücahit beni terk etti. Merak etme. Barışırsınız. Ne oldu, bulabildin mi? Evet buldum ama sinyal sınır dışından geliyor Erdem albayım. Sınır dışı mı? Evet, Zurin köyü. Bu ateşin orada olduğuna inandığı köy değil miydi? Evet. Ateşi bulmaya gitti aklınca. Kızım sen delirdin mi ya? Bu cesareti nereden buluyorsun? Kimin kızı? Fethiler sınır dışındadır hala. Hemen haber vereyim. Allah korusun başına bir iş gelmeden bulsunlar. Üst komutanlığa da bilgi verip emir ve görüşlerini alacağım. Tamamdır. Ben bu kızla nasıl başa çıkacağım bilmiyorum Eylem. Komutanım. Fethi neredesiniz? Dönüş için yola çıktık komutanım. Geliyoruz. Fethi bir sorunumuz var. Nazlı Zurin köyüne gitmiş. Nazlı mı? Nasıl gitmiş komutanım? Bilmiyorum Fethi bilmiyorum. Telefon sinyalinden yer tespiti yaptık. Saatlerdir ulaşamıyorum. Tamam komutanım. Biz kontrol ederiz. Yakınız bölgeye zaten. Tamamdır Fethi. Ben de hemen yola çıkıyorum. Sürekli iltibat halinde olalım. Emredersiniz. Ne oldu komutanım? Nazlı. Karabatağı bulmak için sınır dışına çıkmış. Zürin köyüne mi gitmiş? Aynen. Nasıl yapar böyle bir şey ya? Delirdi mi bu kız? Keşanlı köyden. Bir bakalım. Erdem komutanım da yolda beyler. Anlaşıldı. Allah'tan burayı kurtardık usta. Yoksa sen bizi çöpçü yapacaktın. Bizim işimiz sefa sürmek değil, cefa çekmek. Devletin edebi ahlakı budur. Tabii usta, kopuk gün yüzü görmesin. Senin derdin belli, benim gençliğimi çürütmek. Allah'tan Yavuz deşifre olmadı. Olmaz tabii usta, burada aslan gibi kardeşi var. Usta. Aslanım. Aslanım. Komutanım. Darılma, gücenme yok. Öyle değil mi? Olur mu öyle şey usta? Biz pazarlığımızı baştan yaptık. Öyle. Vazife kutsal, kişiler teferruat. Heyt be, komutanım geldi be. Ben bir çay demliyorum o zaman. Derya. Nazlı ile ilgili gelişme var. Sınır ötesine gitmiş. Ne? Ateşi bulmak için başına iş açmış. Ne olacak peki? Fethiler bölgeye yakın bir yerdeler. Bakacaklar. Umarım başına bir iş gelmeden bulurlar. İnşallah. Senin de haberin olsun dedim. Ben de sana bir şey soracaktım aslında. Ne oldu? Eylem, benim bu Yavuz'la ilgili şüphelerim geçmek bilmiyor. Aynı mesele mi? Maalesef. Senden ricam teşkilatı bir araştırsan. Belki gizli görevdedir. Belki gerçekten istihbarat için çalışıyordur. Öyle olsa bile bana bilgi vermezler ki.
Zaten sahadaki mensuplar birbirini tanımazlar Derya. Ya biliyorum ama yine de bir baksan. Ben mahkeme emri çıkarttım bile. 24 saat takip ediliyor. O derece mi? Belki bir şey çıkmaz ama ya yapmak zorundayım. Yasa dışı bir işlere bulaşmış olabilir. Sanmıyorum ama tamam, araştırırım. Sağ ol.